tuan. Yo jo menyembah kita kepada Allah wassalawat kita kepada Nabi buah perundian nombor tibukan ke pakai tuan. Anak jadi buah rundian dia bawa ke pakai tuan yo jo dipanjang nak bakari singkit nak pakai baju singkit punya ko pakai tuan. Kasingkitnya dia bawa ke pakai tuan rasanya magak di hari nan di lain hari di pihak orang nan do suku kok janjilah sama riwik kepada lah sama diuku. Mangko dicarilah hari nan baik ketika nan elok di langkah nan kalalu. Kau dapatlah hari nan baik ketika dan elok pisinan niat dilangsungkan mangko dilapailah anak muda seorang yo berdua nan bacapik kaki baringan tangan kok capik kaki indak manaro ringan tangan kok macam nan arif nan bijaksana nan pasti di dah kata nan berjalan ke ilia kemudian ke tengah sampai ke tepi nan membawakan di rokok nan sebatang di sirih nan secabik menemui niat je mamak karib jo kabia ipa je bisan saratu biarik kara nan badago. Bala durang semasa itu mangko dihitung-hitung malah hari dibilang-bilang malah pakan dikana-kana malah wakatu mangko tibola di hari semalam nangko. Banyo di hari nam semalam nangko harinya baik ketika elok di kelaluan hari baik ketika elok kok janjilah samo berdapati dikara lah samo pemuliakan. Kok labuan nang golong nala baturi kok jalan nang pasar la batampu arak iriang sepanjang jalan kok domba-dombai sepanjang kampung tibo di simpang nalah mengelok lalu kelaman tangguh. Kasih takakan nala bapijak ko janjang talanggai nala batingki bandu atau bantang nala badami kemala lalu ke ruang tengah lah malengong kiri jo kanan basalam bajawek tangan tandonyo kita bapuji hati lapiak takambang nala bakaduduai ko duduk nan ala saidaran ko tagak nala samparan ko maiso ala sepadam baru pun batu nang kejadi buah runjangan jambu ka tuan di santangan dicaliak jauh nang belangan dicaliak ampian nang pedukian di sanangan carano kami nang katangah. Bahasan tangan di carano kami nang tengah tanam sirih, tanam lahudang, tanam karakuk di hilaman cabiak sirih gatuk lapinang ngiliang lokok ke pemenan tangan sekian buah perundian nan buanta anda sampai ke pakai tuan. Sampai tuan. Kerolah tuan. Kemudian kembali tuan. Nah, lalu kan tuan. Sebelum kemudian kembali ke bagi tuan karena kita kemudian di depan nyinyit dia mak serta dulu sama macam nak dia tu dibilang kalau asal data tu dibilang bersalah saja boleh. Yolah. Jadi bapak yang dituan pakai ambil kini kau agak dari dulu di antara orang di suku janji bakarang paran buku. Maka dilapelah anak dulu seorang dulu dan capek tapi dengan tangan nomor kok desa batang sih sekapu baik ke kampuan buku penegari lembaga. Mana mau ingat yang mak satu susah pun semua untuk penyuluh datang ke mana kau? Yolah. Pak ada hari nang kini kau janji lah tapi ikara lah muliakan. Batampo jalan yang panjang jalan raya Kecil Batu di bawah Bali Pembeliku ladang tertupuk ladang sawah lingkungan dan datang maka dia tua jalan bersinar segi sama jalan tumbuh pinama batang-batang tertumbuk jalan bakilan dulu bakilok dan kela malah timur lah kasih takakala puja air terkadang lagi bercibuk dan jabat titik bandung dan miak timur dan batak masalah menjadi tangan tanda alamat hati tapi takamang anak bakudui di bulan unjuk lah saudara bilang tak samparan rokok bagi yang lagi so. Apun pak atonya lagi kini kau diceliak jauh melayang diceliak apa yang menukir di tangan cara menang tengah berisi sini selangkapan di lingkungan selit dan rapi. Nasi dia minta dicabik dan pinang minta digatuk segitu kemudian datang sampai bagi tuan ke pelantu lulu kemudian. Si nama cuba tuan. Macam. Dai. Sepanjang penentuan nan tanta bagi ambo kini ko dikicon na orang batu pelan banal supaya pamu susuku. Tapi sungguh pun menantu kalau ambo le duduk di depan nyinyek ke mak satu rencana penonton. Apa bola penonton pakai untuk menjapen ke barina sabacam nanti. Punya sampai tuan. Sampai. Mulunyo sambah faedah nan ditibukan kepada tuan di karano ada puluh nan menurut undang nan bak undang ketua di nan tuo pepatah luak nan tigo burindam caro Minangkabau. Takile api tanah kolang hampir setantang ayah putih di balik lurah bukit pendakian di Ilia Kampung Bandar Buik putih bararak masuk kabun bunga selasia ditanami. Dan ditanam anak raja langkat upa jota duang maunyikan aruk kami bukan kepalang kandak raso lai kabuliah bagai disiram ayam mawa raso di ure yamun raso kabalaku pinta kami baulah kato jumu pakai supaya menanti malam tuan. Ambo pakai tu lagi sebab nanti. 1 kilo. Oh, tuan pernah kembali tuan. Nanti pinta benar tuan. Jadi nan sebab aku penonton yang bola payu petidukan kepakai di channel Rasulullah datang. Rasulullah dapat lo banana sampai pam suku dari beliau mantan bagi ambo mantan bagi tuan. Ala kan tanah dia ambo bagi tahu kiri ko di tentang sini di tengah.
Sirah na iya baca pinang no iyo bakato tapi basa mo silang pagkakalino ko ako lah pabarino kato beliau tanah. Punya sampai tuan. Baik. Manya magak jari nang sabataku ambo tuan sabakan menurut adat sementara tuan mempelegakan kato mempelegakan bunyi kapakeh ninyak mamak saraturun sanak nempais tampuah pulang sebelum 2 3. Punyo dapit lah bana nang sapai pam nang saukuah kebulatan kato sama pakai beliau mantap kapakeh tuan ko tuan kembali kapakeh ambo. Ka kembalinyo di tuan kapakeh ambo tantangan di carano sirih nang katangah ko sirih lai kabacabiak pinang lai kabakato tapi besamonyo sila na mapangka karajo na pokok mantul no tuan na. Da sepanjang buah kebenaran tuan nan terenta kapakeh ambo iyo itulah kato na sabanano tapi rasonyo kini ko kajawab sajo dia do kembali dai ko tuan na. Maka jawab no dia mau pakai tuan nambah undang orang juga tuan terkilik kapa di muaro nang kodok turunnya sekuci ko lama sirih lega cara no lama katu lega bunyi ko lah kabari no tuan na. Ambo cabik sirah no tuan. Sama-sama tuan. Mana pun kita tuan. Kita bari bati tuan.